Te ehón iyót mare continue maramari soler de íba Arkan Rohingya Salvation Army loi. Te íbat mare Arkan Rohingya Salvation Army mare beci cénaiya fuain ókkol. Ehón ziín niki moidanot mare asé, zaga zagat mare asé tará, apuna zagat mare, tará beggún noiya fuain. Ziín training loiyé, tockil háitte, héndilla fuain ókkol. Ki, Mogottí to dec lager. Mogor fottí zonottí dec lager. Balke baáre Mog asé de ínor uddú tará decor lalos diyére, tarattú to mane ki decor fet bazi giyé goi. Harar dec? Rohingya ókkolor odode miras ókkol, Rohingya ókkolor dec. Ziín Rohingya fuain saimú, zobin, hal, zal, bot, gór, hottóttor building ókkol, 2, 3, 4000, 5000 lak tiañr rate ehónor boktot mare. Aijja añár bái ókkol, onora só, añárattí 10 percent ottí dec lager de, 90 percent ottí dec no lager. Ítalla ítara ziton mare. Lekin aijjó foijjonto to cómo asé añárattí. Ziín bar kule onora añára gorí, thík asé. At least asé de ínore óile añára ki gorí? Fari de cis loire modot gorí. Añár bái ókkol, agar zodi Mog bagiye zodi Khuda nasta Allah no gorok, agar zodi fura zodi kobza gorí félai de óile Mongdore, bakire kobza gorá no foribó, endi di félaibo Min Aung Hlaing. Kiyólla ítarar mossus udda yián. Tará aijja Butidongore hono mari loiyé de no. Butidongore indara endi di félai de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, Kuranor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar mundi 472 nombor par loire cumar óilam. Kuccu onorare dorkari update hámica hoi di híndilla. Misá duniyat mare, misá platformot mare. Te háñsa gan loiba, misá ganore no loiba. Allah gorok añára beggúnore sóiyi ganor uore focus gori Allah pake fottí zonore zimmadari adai gori faribálla toufik dok. Amin. Tamam musolmanore Allah pake muckilatore asan gori dok. Amin ya rabbal alamin. Mor hazrat ol, onora añára tari di sirif Rohingyar halot subida nai. Onora ehón dekór, Bangladecor halot yó subida nai, Pakistanor halot yó subida nai, Afganistanor halot yó subida nai, Malaysiar halot yó subida nai. Yar fore ti Gazat mariyó, Filistinot mariyó, híndilla Lebanonot mariyó, mor bái ol, Yamanot mariyó, Hindustanot, Asia, Arkanot, sirif Rohingya Arkanor zobinot mare no, sirif halot. Sara duniyat mare, beci zaga ókkolot halot bilkul subida nai. Beggún ocánti loire roseng gorer mor bái ol, Allah taala beggúnor ocántire hátam gori, Allah pake cántire ata gorok. Amin. Mor hazrat ol, kuccu onorar agote Arkanor hóbor hoi. Military loire, Mog bagi loire, godo haliya kuccu thaimot mare 4ta foijjonto, mane ki 2 gonta, 2.5 gonta foijjonto hábar jans loire aiyore, military kuccu Mog bagi ókkolor kuccu information faiye. Toi tarar jasus ókkole information diye, tara adode aiyore zaga inot mare attack goijje, kuccu Mog ókkol moijje. Ar ziyan niki Ngakaka asé, ziyan Mongdor side ot mare ziyan ekkán thana cók asé, ekkán base asé, iyanot mare tara kuccu military ókkolor kuwot baraiye, kuccu hátiyar kuwot baraiye, kuccu fighter jet ókkol ainne. Te inde kuccu estemal óiye. Te ei drone or bútore te kuccu information dedde. Mane aam public ókkol yó beci mane ki tarar zin attack gorer inor dorar ar kuccu public or uore foijje yó. Lekin ui tara to zere information diye ze zagat mare marito hoiye zaga iyanot mare maijje de. Te héçe onora dekór Rohingya ókkolore kuccu kuccu zaga ókkolot mare tara save gori hoiyore raikké, odode raikké de en zagat mare zere tara lorai gore. Tarar Mog ókkol nai. Tarar Mog ókkolore híndilla Chowto, Tandwe, Mebung ikká foóñsai di felaiye. Zin niki tarar Mog save asé. Toi Rohingya save nai. Toi zin to kule giyó din giyó goi. Toi goda haliyar maramari iban mare military Mog bagir kuccú zaga ókkolor mazé maijjé, Mog bagi kuccú jahannamor mazé foóñiccé. Lekin aziya ekkána goríyore támme, héçe arekbar, areggúa gan group zibá niki RSO. RSO to gan loiyé de kiyólla, koumore lutabálla, koumore tobá goríbálla, tar moksos yián ar honó moksos no. Rohingyare keéngorí fúra felaiyum, Rohingya inore keéngorí bazaror mal banaiyum, keéngorí ore usul goríyum foicá, sirif yián tarar moksos. Toi kiyólla tarar hár zagat mazé link asé de hísabe. Yían to onorattú ekkán cis buzán foribó, Themi Nengi ekkán añí tar video lok failam Facebook ot, I think añí group ot mari dilam falla. Video gán fúni matá sáf háraf ói giyé. Tarfore yíanar koum ókkol aijjó buzí no farer. Te hákikotot óiye de ki yíanar koumottú dec no lager. Te rosi ekkán zodi ó bái 100 zon maincór bútore 10 zon zodi ek side ottú thaner, ar mane ki 90 zon zodi ar side ottú thaner de óile, 90 zone no faribó de, 10 zone faribó né 90 zonor mukabelat? Kiyólla 90 zonottú 180 gán hát, 180 zonor bol, 10 zonottú 20 gán hát. Toi kuwot untú beci de hísabe hítara ni zitibo, zitibo. Yíayo Rohingyattú 10 percent ottú dec lage de, 10 percent ottú right lage de. Toi ítalla añára ziti no farir. Toi mor hozorot ól, onora só, aijja Arkanor zobinor mazé RSO r group ibá koumore hóindala goríyore ullu banar, hé, koumore hóindala añdá banar ókkol der. Uçe Mongdor side ot mazé, mane ki ehón filhal tara link asé, tarattú Mogottú to dec lager, Mogor fottí zonottú dec lager, balke baáre Mog asé de inor uddú tara decor lalóc diyore, tarattú to mane ki decor fet bazi giyói. Harar dec? Rohingya ókkolor odode miras ókkol, Rohingya ókkolor dec. Zin Rohingya fain saimú, zobin, hal, zal, bot, gór, hottottor building ókkol, 2, 3, 4,000, 5,000 lak tiañr rate ehónor boktot mazé. Aijja mor bái ókkol, onora só, añárattú 10 percent ottú dec lager de, 90 percent ottú dec no lager. Ítalla ítara ziton mare. Lekin aijjó foijjonto de cómo asé añárattú. Zin bar kule onora añára gorí, thík asé. At least asé de inore óile añára ki gorí? Fari de cis loire modot gorí. Mor bái ókkol, agar zodi Mog bagiye zodi Khuda nasta Allah no gorok, agar zodi fura zodi kobza gorí félai de óile Mongdore, bakire kobza gorá no foribo, endi di félaibo Min Aung Hlaing e. Kiyólla ítarar moksos udda yián. Tara aijja Butidongore hono mari loiye de no. Butidongore indara endi di félaiye de military. Onora dekko. Jan basaire Bangladeshore kule giyói. Anyway, hotá ki hoito saidde mor bái ókkol? Añárattú yó de dec lagoiyar bútore laibo, añárattú yó nizor decor fet bazan foribo. Añárattú botonor fet no baze mor bái ókkol. Toi jong ibár mazé military ye kuccu kuwot baraiye, military ye marer Mogore. Lekin Mog en zagat mazé estemal ór, ze zagat mazé Rohingya ókkol almost detention or mazé muckilatot. Ze Rohingya ókkolore kuaicca kuaicca gorí ore group hísabe zagat zagat mazé raikké, zinor mazé lorai. Odode jasuse jasuse hondala gorí der, en zagat mazé asé, toi ere luksan honor Rohingya ókkolor. Toi bicéc news ókkol, hóbor ókkol Arkanor zobinottú aito no der. Kiyólla? Communication zin niki internet asé, saf gorí hótom gorí félaiye. Arkanor mazé internet direct call dua maille dui tin bar ekbar foijjonto zade hindala gorí hótom ói fare de. Noile netor hono ekkán giya nai mor bái ókkol, rasta nai. Hodún proof ókkol ítarar hásé aijja tara di no farer. Hodún cis añárar maa boin ókkolor sáte goijjé. Lekin añí hotá ki hoito saidde onorare, Themi Nengi ki hoór? Hode añárare zodi Cinaye zodi modot goitto, añí hode Naypyidaw foijjonto udda ki gorí tán kobza gorí félai tán mari baze. Toi onora báfi só. Ítar irada óilde Mogor kanun lagu goron, Mogor hókumot solon, Rohingya ókkolore gulam hísabe rakon, gorba hísabe rakon. Gorba óito dóhara dito gulam hísabe rakon. Kiyólla Rohingyare zodi dhéndua kuáñre de dóile Rohingyar zedún cis sompotti ókkol hozom goijjé beggún bumi gorí don foribo, zati oli don foribo. Toi mor hozorot ól, ítarar irada beci hóraf irada. Ehón ítara kucícot mazé fake news ókkol dhalat mazé asé, añára zoldi ki gorí félar? Kobza gorí félar. Ankorib añára kobza gorí félaiyum, ankorib kanun lagu goríyum. Lekin iín beggún jhut. Lekin military foilla zin niki tarare Butidongore gosá diye no óilde Mog ókkol. Iín zin niki ehón aiyér iín pure mane ki, uçe PDF ókkole fight goredde hínte ane de ehón military ókkol. Lekin tara duni zonor dórmo ek dhilla de hísabe, zuban forok óileyo, dórmo ek dhilla, fonna ek dhilla, nature ek dhilla, mor bái ókkol. Toi tara onora dikor hodún drama ókkol gorer. Ere marer marer hoódde sirif moredde, Rohingya gín moredde. Mane, toi ehón onora só, mor hozorot ól, military ye saito, ek dinor mazé Mogoré fura fela faitto. Lekin military no marer. Toi ehón iyót mare continue maramari soler de íba Arakan Rohingya Salvation Army loi. Toi íbat mare Arakan Rohingya Salvation Army mare beci senna ya fuain ókkol. Ehón zin niki moidanot mare asé, zaga zagat mare asé tara, apuna zagat mare, tara beggún noiya fuain. Zin training loiye, tockil háitte, héndilla fuain ókkol. Kiyé rasta hót hára fela. Te héndilla mare beci báiyain ókkol, macállah, hár woktot mare tara difa gorer, tarare Allah taala kamiyabi ata gorer. Te tara en en muckilat ókkolore Allah taala asan gori diye, pahár fan fan muckilat ókkol Allah pake tarare feñra fan gori diye. Ena incállah onarare fore zaiyóre buzai dim incállah, tarare Allah taala hoto rokomor modot ókkol gorer. Lekin tara hólus niyot loiyóre attack goitte giyé de. Te RSO ehón drama cúru gorer de ki, mor báiyain ókkol, onara, añí video uggwá ere group ot mare di de asé. Te RSO keng keng gorer de. Ek dinor mare ekzon no mare de óile te cánti no fa. Toi ar RSO re guide gorer de hítara zodi, agar zodi inore zodi barbar ekzon ekzon marar de óile, toi mor báiyain ókkol, ar kemot asé de báiyain ókkol, tuáñra bisar magor de, baáror maincé te bisar magi, bisar honikka gori no dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 21 tarik, 9 mac, 2024. Jamtoli C block, C8 de iyan mare RSO e murder goijje. RSO r fuain hontú aiccé de óile Hakimparar Aicca, Jamtoli A block or Manujja, A block or Enatullah, A block or Bappiya, Jamtoli H block or Arfaitta, H block or Inucca, RSO e, ar RSO DGFI Muhammad na hoó de ite, RSO ttu thiañ háiyare, ek torfiya óiyare Rohingya koumore dinottú dine murder gora far. Zodi DGFI Muhammad na hoó de ite Rohingya kempot táke de ói tákile, Rohingya hoó de hín dinottú dine murder óibo. Yián añára Bangladecor senabahinittu bisar sai. Íbare hone maijje de? RSO hín hontú aiccé de? RSO e maijje de na? Ibá zer fuain. Hone maijje de? Hutu hone maijje de? RSO hín hontú aiccé? Tuáñrar sorkar, Bangladecor sorkar asé, dhákotti tará bisar gorí no de dóile, toi tuáñrattú bisar keéngorí lom foribó? Aziya 9 bosór foijjonto bisar magi saiyó, tará bisar honó halotot mare gorí no de. Toi zibá yar agottú tuáñra cúru goijjó, uá taále ibá cúru gorá foribó. Tuáñrattú dinot hodún, ek dinot mare 24 gónta, 24 gónta mare fottí zone ki goró? 6 góntar dóre divide gorí felo. 6 gónta, 6 góntar dóre tuáñra ki goró? Fára dari do. Toi hínti fára dari dibo de group ibá mozbut on foribó, ibá ye elan gorí dibo, fura kemp thiya nili bade moris sanni hábi laibo. Clear? Kiyólla? Onora baáre bisar mago, folanattú bisar mago, honikka gorí no dibo. Tar decót mare aijjó foijjonto de kanun lagu gorí no fare, ere abar tuáñrare keéngorí ere tará hefazot goríbo? Te fight ibá tuáñrar kin tuáñrattú gorá foribó kemot. Kiyólla ítara gorí fare dóile tuáñra buwai di faror. Tuáñra zodi tarar marattú zodi tuáñra basito sot, tuáñra difa goitto sot dóile, toi bade tuáñra ziyán bisar sor yián tuáñra nize bade faiba. Toi yián tuáñrare yar agottú bout bar hoiyí. Aijja 10-12 lak Rohingya ókkol kemot mara asé de, añára fúni din suke ekbarot mare ni dekí dugun manúic. E dugun manúic egin hínti bútorottú zodi ekzon duizonor dóre mari féla fare dóile daily, fulic asé ri, tarattú guli asé ri, hátiyar asé ri, tarar hotá dóre ri. Te tuáñra uggúa group e zodi 10,000, 20,000 manúic tuáñra kemp ekkánot mare toiyar gorí no faribá? Biya cadit mare óile to tuáñra toiyar ó. Hé, 9 October banaite tuáñra toiyar ó. 25 August ot mare toiyar ó. Edún manúic aiyé hointi? Manúic more de boktot mare manúic ín zago hoçé? Háli mare de yián report yián dile óibo né? RSO r zibá niki jong asé, ibá óiye de kemot mare mor báiyain ól, Arkanot no. RSO Arkanot mare jong gorer hoó de ín beggún mane ki bewakufi hotá, ín maincór demakore, brain ore wash gorer de gín. RSO r hadof kemot mare sontorasi goron, crime goron, zulum goron. To RSO zodi agar zodi moidanot mare zodi agar zodi Arkanor zobinot, nizor zobinot tiyai zodi ducmonore zodi marito, kemot mare crime no óito. To buza zar de ki kemor bútore saf saf ainar nani deha zar de uggúa group asé zibá RSO. Ibá sor group ibá zehón asé ere, sor group ibá kemot asé de hísabe, ibá furasta daitto har uore, kemot mara asé de mozlumor uore. Añára siref tuáñrare din falon goré de boktot mare dekí di. Manúic more de boktot tuáñra hoçé dogói. Lekin aijja ho bosór ói giyói goi, thaim borbad ói giyói goi. Hodún tuáñra nizor fuare basaito saiyó, báiyore basaito saiyó, bafore basaito saiyó, beçare basaito saiyó, faijjó né? Ezzon ezzon fura fela. Ítalla mor báiyain ól, tuáñra sulluk ó. Kemor bútore tuáñra ek boni zogói, beggúne ek awasot mare. Tuáñra yar agote ziba harkat goijjó, beçiyaindore sámme rakó. Tuáñra beçiyaindor zagat zogói. Beçiyaindore beçaindor zagat do. Nekab dháli, suk duwa dahá za de híndala, fottí ezzonore, burkar bútore uggúa uggúa mane ki dhanda dórat diba. No buzó? Faitto ba tuáñrar mobail, fuaindor gua, tuáñr boure do, tuáñr gua tuáñr hátot rakó. Aiyér de óile beggúne fottí ezzonor zamaindore ki goró? Kol gorí do. Tar uore tuáñra saramikkatte giri felo. Héçe eto mare fulic dipartment inor do tuáñra ki gorí no fariba, boc gorí no fariba. Kiyólla? Tuáñrar uore zehón ottacár goitto aiyé, tuáñrare zehón maitto aiyé, dóitto aiyé, tuáñrar uore hók nize, nize bason gan, nizottú self defense goron, yián nizor uore hók mor báiyain. Tuñí hátiyar tuli fariba, tuáñr izzot, mal, janore tuñí ki gorí félai? Save gorí félai. Yián mare tuñí golot no sóiyi. Ítalla mor báiyain ól, yián hoito mone hoór kemor mamala tuáñrar loi rebe sain gore, fetta gore, tuáñrattú iín cíñ gorí faran foribo, tuáñra beggún zindala niki tuáñra din falon gore de, zindala manúic joma ó, indala manúic joma ó tuáñra. Yián hoito mone hoór. Ibá group ibá hono halotot mare Arkanot zaiyóre maramari no goribo, Arkanot mare lutaito zaibo de, borbadi goitto zaibo de, zindala kemot gorer. Sirif Arkanot mare maramari gore de group ibá de ARSA-r group uggúa asé de. ARSA-r group ehónor bútore hodugún gáñthi ókkol maijjé, gura gura, cóñço cóñço gáñthi, abba tari bedi ki bodda bodda gáñthi. Kiyólla Mangdon mariyó tará mari faitto, Butidong mare tará mari faitto. Kiyólla mari no fare, jasus ókkole taráre lagai diyé. Yíanolla buli re tará aijja Butidong hárai felam boijjé. Agar zodi tará zodi Rohingya dong wagera zidún asé, ín fura Camilar side or ikkar manúic ókkol beggúne zodi sát dito, Mangdore aijjó foijjonto to kobza gorí no farer, héndilla Butidongore yó kobza gorí no faitto tará. Tará niyó sudda félai no faitto. Lekin ARSA-re sát no de. Toi yían maincé buzí fare de ekkán as asé, Mangdo ekkán asé de. Toi yían zodi agar zodi sát no de, dóile yá yó maincé, yían zaigói dóile Rohingyar nosibottú dec saf gorí zaibói. Toi hotá ki hoito samodde? Aijja añára nizor freedom fighter or lai foicá loiyóre honikka modot no gorí, sirif zubane modot gorí di. Yar agote onorare hoilam, Mog ókkole uggúa uggúa thiañ tulé de tará Thailand ottú, Japan ottú, Korea ottú, Singapore ottú, Malaysia ottú, héndilla duniyar kuna kuna ottú tará thiañ de de gin, mor báiyain ól, 4,5 lak thiañ ek macot mare. Toi onora añára 4 lak thiañ di to kiyamot zagói añárattú. Toi kengori añára dec loiyum? Hoçé 90 zon, hoçé 10 zon thana thani mare, 10 zon kengori faribo 90 zonor mukabela? Toi ARSA kengori ore giya goribo ho, tarár loi. Toi ARSA-r hár group zindala Mangdot mare sobok der, zindala plot war gorer, zaga zagat táka foribo. Butidongot, indala Uttorot, Dounot, zeddúr miyone ókkol asé, city ókkol asé, zaga inot mare ki goran foribo? ARSA-re tenat goran foribo. Toi ARSA tenat óibo kengori? Onora bútore asó de tará onora jan do, bare asó de tará mal do. Aijja kuffar ókkol dikor, Mog bagi dikor aijja. Itará hoi fare, dóijje de ibá mare eri dile añára mori zaiyum goi. Itará ehón lara zibá gorer ibá mare, agar zodi tará fissá zai dóile, tará hótom ói zaibo. Yíanolla itará fissá hono halotot no zaibo, itará suki diker, añára fissá zai diyan. Toi itará zedún mane ki juta juta news ókkol tarár channel ókkol mare, tarár media ókkol mare onora dikor. ARSA ye maijjé hoiyére, drone loiyére tará basito sar. Lekin ín beggún tará bakwas ín, juta. Ín ódde beggún asé sobut ókkol. Lekin arekkán gorí net fadde óile media zaito de dóile aró clear gorí niliyai dibi. Lekin Bormar hókumotottú asé fura fikir. Ehón decor halot yó thík nai de hísabe, kana sára dóijja dóijja duwa. Toi Mog hono halotot mare kamiyabi no, lekin Mog kamiyabi óibo, manúic ókkolore zobordosti, larar bahana diyore mari felar, tará loi zai mari felar. Héndilla fucá ókkolore matá gona, fucá ókkol usul gorer. Tar bekkol yó mashallah, ebbare wafadari tar ma baf loi, tar malik loi, honodin héndilla wafadari no gore, jasus ókkole, tar bekkole, nosol bo nosol tar begeri gori aiccé de. No buzo? Zin niki hayan ókkol. Mor báiyain ól, zin sair thenga januar ottú boro obottor. Januar ottú tuáñlla bewafa no goribo, ekkán ruti do dóile tuáñlla wafadari goribo. Ina zindala guriyore zimmadarire nibar Mog bagire, in mane ar hoibar nai mor báiyain ól. Hakku, mamu, baba hoi hoto rokomor dui tuler. Lekin itar iyot de, zare te baf dhaker, zare te bonai dhaker, hite maribo de. Jasus ókkolore. Te ín óilde Arkanor halot, mor báiyain ól, arekkán hotá, ARSA-r freedom fighter ókkol ze zagat mare asé, zaga íyanor atorofot mare military yó asé de yían zana zar, military yó kessú hamla ókkol goijjé de jet loiyére, e zaga íyanor atorofot. Buza zar de ki ARSA fura tenatot mare Mangdor zagat mare. Te buza zar, alhamdulillah, Allah taala, Allah pake tarare kuwot ata gorok, Allah pake tarare modot ata gorok, Allah pake dushmonore halak gorok, amin. Onora fottí zone dua goriba, tara duar muhtaj kallai, tara imani báiyain ókkol, musolman báiyain ókkol, ar mujahidin báiyain ókkol. Holus dua goriba, mor báiyain ól, at least dua óile goro. Ar báiyaindóre hoitó mone hoór, aziya kuffar ókkole hodún hodún foicá der, onora añára báfi sai. Onora añárattú dec lage dóile añárattú borabor same kuwot on foribó. Allah taala buzíbolla toufik douk. Ar yar fore Middle East or kessú hóbor onoráre zanai di short ot mare. Ehón elane jong, añí goto háliya hoi dilam onoráre, elane jong zibá asé, ibát mare Hezbollah ye hoi félaiye, Israel e añáráre elane jong goijjé. Toi elane jongor elan goijjé de riya jong open iyan gorí félaiye. Ódde aziya binnar boktot mare, ziyán niki Beirut asé, ziyán capital zaga asé, ziyán niki Israel or Tel Aviv asé, ziyán capital. Toi headquarter ziyán asé, híndilla mane ki Beirut ot mare air strike maronor zoriya 17 zon, hér bútore fañs zon foijjonto gura bacca asé, 17 zon foijjonto furai giyói duniyat. Toi mor báiyain ól, same, beci mane ki piyas song song óiye, same Gazar nani gorí félaiye halot. Ekkán flat gúñçok gore toba ói giyói. Toi ehón jong beci khotornak jong óibar alamot, ehón Houthis or group, Hezbollah r group, ar Iran or group, Syria r group, in beggún ehón tenat ói zargói, mor báiyain ól, ehón Middle East ot mare jong ciri giyói. Toi Allah hefazot gorok, kiyólla Israel e saá diye jong. Toi ziyán mare American e hoó de ki, tor IDF ókkolore Lebanon or bútore golto no dis, gole dóile jong ciri zaibo goi. France or prodhan montri ye, ite hoó de ki, IDF ókkolore bútore golto no dis, gole dóile jong ciri zaibo goi. Jong ehón beci khotornak jong óibo mor báiyain ól. Ehón Netanyahu yo zobordos ki gorer, meeting gorer. Toiyari lai, kiyólla ite border or mare beggún tenat gorí félaiye, truck loiyóre, hátiyar ókkol beggún. Toi arekkán mane ki, headline or ekkán hóbor, headline or hóbor ot mare Israel 7 October lóti aij foijjonto bicéc mane ki, communication siri zagonor zoriya, taluk nottonor zoriya, pehecan gorí no faronor zoriya, tarar maincóre tara maronor mare cót dui cót foijjonto tarar maincóre tara mari félaiye. Kiyólla zobini jongot mare ót gorí faron muckil. No buzó? Toi e bus ot mare charger furai zagói, bus ot mare communication charger furai zaile motor siri zagói. Toi ibare ducmon buli tar híndilla mare tarar manúic goto háliya zonore 400 foijjonto guli mari mari félaiye IDF or zonore. Ódde tarar maincóre maijje de. Toi filhal ehón mor báiyain ól halot bilkul thík nai. Middle East ot Iran or torfótti ódde Beirut ot mare zedún manúic gayel óiye, injury óiye, inore ilaj gorer, házar uore manúic ókkolore ilaj gorí bile Iran or torfót mare ain. Toi dua goríyon Allah taala jongore ruki félaibolla, kiyólla mor báiyain ól, jong hoó de ibá cóñçot tita cúru óde uwa, toi bade ta mare de dec ekkán bade ekkán. Allah taala joldi toi joldi ei bola musibot ókkolore Allah pake hótom gorí douk, Allah pake aman kayam gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Allah pake hósusan añárar freedom fighter duniyat mare zedún asé, hókolla, dinolla lorer, Allah pake beggúnore Allah pake modot ata gorok, Allah pake beggúnore hayat sehet ata gorok, ducmonor mukabelat mare jit ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.